ណា Suṇātu me bhante saṅgho. Ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā patti, so āvikareyya. Santiyā pattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādo hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko hoti, ammovutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā paṇṇena uposatthāpekkhena santi āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Uddhaṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Tatthāyasmanti pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nidānaddeso niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu. អីណា នឹងណា Tadrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apacchegghāya dubbalyaṃ nānāvikatvā dhammaṃ paṭiseveyya, anāvuso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ariyeyya yathārūpe adinādāne rājāno coraṃ gahetvā neyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi, bandheyyaṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ adiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, abho purisa, kiṃ tuyhiminā pāpake dujjīvitena matante jīvitā seyyoti, iti cettamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmi, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā paṇṇo uposatthāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpāyetvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanakā sukkavisaṭṭhi aññatra suvanantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otunno vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpeyya, hattagāhaṃ vā veṇḍagāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otunno vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathāttaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otunno vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyā yāvānaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yāmādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacariyaṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhu, yo pana bhikkhu saññācittaṃ samāpajjeyya atthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā atthimatiṃ yāyatane vā yāratane vā taṅkhaṇikāyapi antamaso taṅkhaṇikāyapi, saṅgahādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kariyamānena assāmikaṃ attuddesaṃ amānakā kāretabbā. Tatridaṃ mānaṃ dīghaso dvādasa vidatthiyo catusasuttā vidatthiyā tiriyaṃ sattantarāya bhikkhū āpanetabbā vatthuddesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ nārambhaṃ saparikkamanaṃ, sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā na āpaneyya vatthuddesanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ amānakā kāretabbā. Tatridaṃ mānaṃ Bhikkhū āpanetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ nārambhā saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā na āpaneyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakena aparājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa akiññadesaṃ lesamattaṃ upādāya aparājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ honti, ko ca deso lesamatto pāḍunno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bherena saṃvādanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhū imassa vajjanīyo, mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bherena saṃvādanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha aṭṭhāsi, sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso bhāsituppāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubrāsiyamāno taṃ paṭinissayyeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissayyeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vā akāvarakā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci appacuttha kalyāṇadhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassu vacanīyā: Mā āyasmanto evaṃ appacuttha kalyā Na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, mā āyasmantānampi saṅghabhedo uddiṭṭhā, sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso bhāsituppātīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubrāsiyamānā taṃ paṭinissayyeyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissayyeyuṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhupaneva dubbaccayātako hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ akāsi vacanīyaṃ karoti, mā maṃ āyasmanto kiñci appacuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmantena kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramatthāya āyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, evaṃ saṃvaḍḍheyya tassa parisā aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubrāsiyamāno taṃ paṭinissayyeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissayyeyya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati, kuḍūsako kho pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuḍūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni, kulāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā mā mayhā vāsā lantetathā vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū tādisikā ñātapattiyā ekaccaṃ pabbāyenti, ekaccaṃ na pabbāyentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuḍūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā mā mayhā vāsā lantetathā vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce Samanupassiyamāno taṃ panisayeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce panisayeyya, saṅgāriaseso. Tattha kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava paramāpattikā cattāro yāvatatiyattā tiyakā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ ñāṇaṃ pajānāti, tena bhikkhunā kāmā tāvatihaṃ tena bhikkhunā kāmā parivatthabbaṃ. Parivutthaparivāsena uttariṃ chārattaṃ bhikkhumaṇḍatāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamāṇato bhikkhu yattha siyā 20 ūno bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo, ekenaci pe ūno 20 bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu nābheto, te ca bhikkhū gārayhā, idaṃ tasmiṃ ayaṃ tasmiṃ. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. អីណានឹងណាណានឹង Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye seyyaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisayyaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho seyyaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisayyaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Tattha kho āyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uddesaṃ, dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyāpattiya dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uttasmiṃ ghadane dasāhaparamaṃ uttariya cīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ nikkanto nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uttasmiṃ ghadane ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vivaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uttasmiṃ ghadane bhikkhuno paneva kālacīvaraṃ uppājeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbā, no cassa paripūrimassaparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa paripūriyā satiyā paccāsāya. Tato ce uttariṃ satiyāpi paccāsāya nikkhipeyya, satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā puraṇacivaṃ dhovāpeyya vā rayāpeyya vā koṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, acchinnacīvaro vā hoti phaggūnacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi hatthuṃ vāreyya santaruttapparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sahatabbaṃ. Tato ce uttariṃ sareyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanāvagataṃ hoti, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā tiṇṇannamhāṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe āvarato dandavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakamyā taṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa abhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanāupakkhatā honti, imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā tiṇṇannamhāṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā Tha bhūsanta ekenātikalyāṇakamyataṃ pādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññā, bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ ugghataṃ hoti. Imehi mayaṃ paccayehi cīvaracetāpanehi cīvaraṃ cetāpetha atthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ abhisaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ abhayataṃ paṭiggaṇhātu. Āyasmā kāla āyasmā cīvaracetāpanena evarūp cīvaracetā. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaro hoti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ abhisaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddissaññatto, so mayaṃ upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvitikkhattuṃ codetabbo sāretabbo, attho me āvuso cīvarenāti. Dvitikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa ṭhitiyamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vāyamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, no ce abhinipphādeyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ abhayataṃ, tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnantattha, na taṃ tassa bhikkhuno kañci atthaṃ bhūtuṃ yuñjantā āyasmanto sakaṃ mā āvosakaṃ manasīti. Ayaṃ tatra sāmīci cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu koci misikkaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu kusūpakalakaṇaṃ elakalomānaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santaṃ kārayamānena dvebhyāgā sūpakalakaṇaṃ elakalomānaṃ ādātabbā tiriyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dvebhyāge sūpakalakaṇaṃ elakalomānaṃ tiriyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santataṃ kārāpetvā chabbasāni dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vā sannaṃ taṃ santaṃ visajjetvā vā avisajjetvā vā aññaṃ navaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisinnānaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇassa tassa sā sāmantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇassa tassa sāmantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisinnena santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggapaṭipannassa elakalomāni uppajjeyyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa tiyojanaparamaṃ sahatthā hāretabbāni asante harake, tato ce uttariṃ hareyya asantepi harake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā viyatāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sāreyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasahaparamaṃ atirapato dhāretabbo, taṃ atikkāmanto nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapattena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuno parisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, ayante bhikkhu yābhenāya dhāretabboti. Ayaṃ tatra sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ madhu bhāṇḍaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sandhikarakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmanto nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, orena aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā taṃ vāyehi cīvaraṃ vā yāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatāni vā taṇhavāyehi cīvaraṃ vā yāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārato taṇhavāye abhisaṅkamitvā cīvare pakappaṃ āpeyeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa veyyati, āyatañca karotha veyyatañca appattañca suviyatañca suvāyatañca suvalekhitañca suvitacchitañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupādayeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupādeyya, anāvuso piṇḍapātapattampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kattikate māsapuṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā yāvacīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ. Tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni samatibbeyyatāni, yo bhikkhu paneva bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassano kocideva pāpiyo tena cīvarena vippavasāya chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena abhippavasitabbaṃ. Tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Paṭavaggo tatiyo. Tattha kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pariya dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, emetaṃ dhārayāmi. Nissaggiyapācittiyuddeso niṭṭhito. ហ្នឹងហើយ Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampayānamāsavāde pācittiyaṃ. Omāsavāde pācittiyaṃ. Bhikkhupaṭisuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ paṭiso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahadhammena, yo pana bhikkhu anupasampannena uttariviratadirattaṃ saseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichappañca vācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññuṇā purusapaggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra sammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ gaṇheyya vā gaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātammayatāya pācittiyaṃ. Aññavārake bahissake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khīyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya nodharāpeyya na pucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya nodharāpeyya na pucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre yānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupagāya seyyaṃ kappeyya, yassa me atthupavissati so pakkamissatīti, idepāyaṃ karitvā nāññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā anukkantheyya vā anukkantthāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre upari āhañcapādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā Abhinisīdeyya vā. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre upari vehāsakuṭiyā āhañcapādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena yāvatatibaddhako sākalanthappaṇāya ālokasandhiparikammāya dviticchanassa pariyāyaṃ pahārite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ appaharite pi ṭhito adhiṭṭheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya aññatra ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā pāyaṃ, tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññataraparivārakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibeyya vā sibāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṅpādāya ekaṭṭhānamaggaṃ paripāleyya antamaso gāmantarampi aññatrasamayā pācittiyaṃ, aññatrasamayā aññatrasamayā. Tatthāyaṃ samayo. Aññatrasamayā pācittiyaṃ. Aññatrasamayā pācittiyaṃ tatthāyaṃ samayo. Satthagamiyo hoti maggo sahassaṃ sammato sappaṭibhayo ayaṃ tatra samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṅpādāya ekaṭṭhānamaggaṃ paripāleyya ekanāvaṃ abhirūheyya uddhaṃ gāmaniṃ vā adho gāmaniṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gahīsamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāyano seyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āpasappiṇḍo bhuñjitabbo tato ce tiriṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatrasamayā pācittiyaṃ tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhinūhānasamayo mahāsamayo samaṇabhedasamayo ayaṃ tatra samayo. Brāhmaṇabhojane aññatrasamayā pācittiyaṃ tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tatra samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā hatthuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvitipattapūrā paṭiggahetabbā tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvitipattapūre paṭiggahetvā tato nirritvā bhikkhūhi saddhiṃ saṅbhāyitabbaṃ yaṃ tatra sāmīciṃ. Yo pana bhikkhu Yo pana bhikkhu phuṭā vipavārito anatirittaṃ kharaṇīyaṃ bhojanīyaṃ vā. ខ្ញុំจะប្រាប់វែងពេកវា Yo pana bhikkhu phuṭā vipavārito ចាំពេលកណានេះទៅបានចាំប្រាប់ណា អញ្ចឹងវាលឿនពេកទៅវាភ្លេច កណា Yo pana bhikkhu phuṭā vipavārito anatirittaṃ kharaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khadeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ phuṭā vipavāritaṃ anatirittena kharaṇīyena vā bhojanīyena vā khadeyya vā bhuñjeyya vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti yānaṃ āsanapekkho phuṭṭhasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle kharaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khadeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sandhikārakaṃ kharaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khadeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sappiṭṭhappaṭiṃ navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadānaponā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbājakāya vā sahatthā kharaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya ehāvaso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya visaṭissāmāti tassa dāpetvā vā adāpetvā vā oyyojeyya gacchāvuso na me tayā saddhiṃ kathāvānaseyyā vā bhāso hoti ekakasme kathāvānaseyyā vā bhāso hotīti etadeva paccayaṃ karitvā nāññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kulenupagāya seyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane seyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāyano seyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimmānito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cārittaṃ āpayeyya yathāsanthutaṃ aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tatra samayo. Agilānena bhikkhunā cātummāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya tato ce uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yuddhaṃ senaṃ dessanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayāpacchadiyaṃ siyā ca tasmiṃ loko yadipayo senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ. Tato ce tiriṃ vaseyya pācittiyaṃ. Yo pana dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno yodhikaṃ vā bālakaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkasanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulimālakatthake pācittiyaṃ. Udake hastañāme pācittiyaṃ. Anādāriye pācittiyaṃ. Anādāriye pācittiyaṃ. Anādāriye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho yotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamāsaṃ hāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo diyaḍḍho māso seso gimhānaṃ divasānassa paṭhamo iccete anteyamāsā uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamannasamayo vānāvābhirūḷhavātavuṭṭhisamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ nibbānakaraṇānaṃ aññataraṃ nibbānakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaṇhamaṃ vā kaḷasāmaṃ vā. Nāde ce bhikkhu purāṇaṃ tiṇṇaṃ nibbānakaraṇaṃ ādātabbaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ kapitvā paccuddhākaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisinnaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā anāvasogahasāpekkhopi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāteyya koteyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa yānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ anāpattiṃ paṭicchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ ūnavīsati vassaṃ puggalaṃ sampādeyya so ca puggalo anusampanno te ca bhikkhū gārayhā idaṃ tasmiṃ idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ theyyasaṭṭhena saṭṭhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā Yo pana bhikkhu yānaṃ theyyasaṭṭhena saṭṭhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya anāvasogahānamantaraṃpi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saṭṭhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya anāvasogahānamantaraṃpi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūvimassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ voca, mā bhagavantaṃ abbhāci, ghiṇāhi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ vinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akatadhammena taṃ diṭṭhiṃ apanissaṭṭhena saṭṭhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āvuso samaṇuddesa evaṃ voca, mā bhagavantaṃ abbhāci, ghiṇāhi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno evamassa vacanīyo: Ayatake te āvuso samaṇuddesa, na ceva so bhagavā satthā apadisitabbo. Yampi caññe samaṇuddesā labbhanti bhikkhūhi saṭṭhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, yaṃ tassāpi dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, sāpi te natthi, carāpire vinasseti, ayaṃ tassa sāmīci. Yo pana bhikkhu, yo pana bhikkhu, yo pana bhikkhu ñāṇaṃ, yo pana bhikkhu ñāṇaṃ tathānāsitaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya vā paṭṭhapeyya vā sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahavaseyyāṃ kappeyya pācittiyaṃ sappāṇaka avaggosattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āyāvaso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nāññaṃ bhikkhuṃ bhaññattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti. Pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā, sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā āññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ dassāmiyañci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe dissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ pana me khuddaṇkhuddakehi uddiṭṭhehi yāvadeva kukkuccāya bhesāya vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadābhivādanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe dissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ āyānāmi, ayampi kitadhammo suttaṃ suttapariyāpanno anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā akatānudhammaviṭṭhikattuṃ pātimokkhe dissamāne ko pana vādo bheyyoti, na ca tassa bhikkhuno āññānakena mutti atthi, yañca tattha pattiṃ tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca samoho ropetabbo. Tassa te āvaso alābhā, tassa te āvaso alābhā dulladdhaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe dissamāne ko pana vādo bheyyoti na sādhukaṃ atikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ na deyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasañcikaṃ vareyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya appeva nāma. Yo pana bhikkhu, yo pana bhikkhu, yo pana, hello មិញណា Yo pana bhikkhu amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ, yo pana bhikkhu bhikkhussa sacciñca kukkuccaṃ upadaheyya iti samhuttampi abbhā suppavīssatīti edripaññaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhedanayattānaṃ kalahayattānaṃ upādāna, yo pana bhikkhu ñāṇaṃ, yo pana bhikkhu bhikkhussa, yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhedanayattānaṃ kalahayattānaṃ vivādāpannānaṃ upassati tiṭṭheyya, yaṃ me paṇissanti taṃ sosāmīti etadeppaññaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kāmānaṃ chandaṃ datvā pacchā khīṇadhammaṃ āpayeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya uṭṭhāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanāpagameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā khīṇadhammaṃ āpayeyya yathāsanthutaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñāṇaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu arañño khattiyassa muddhāvasitassa nigganāyake niggaṭṭhakake pubbe appaṭisaṃvidito nikkhilaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasthā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā, ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāme vā ajjhāvasthe vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti. Ayaṃ tarassāmici. Yo pana bhikkhu vikāle, yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā pure phettaṃ vā pacchā vikāle gāmaṃ viseyya aññatra viññunā purisa aññatra tathārūpā cāyakā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā sūcikaraṃ, visāṇamayaṃ vā sūcikaraṃ kārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā, navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ, mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānaṃ Kariyamānena aṭṭhaṅgulapārakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena, aññatra hetumāya danīyā, taṃ atikkāmanto chedanakammaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya, uddālanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇakaṃ kāretabbaṃ, tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso dve vidattiyā sugata vidattiyā ca tiriyaṃ dasā vidatthi, diyaḍḍhaṃ dasā vidatthi, taṃ atikkāmanto chedanakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇakā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso catasso vidattiyo sugata vidattiyā tiriyaṃ dve vidattiyo, taṃ atikkāmanto chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso cha vidattiyo sugata vidattiyā tiriyaṃ aḍḍhateyyā, taṃ atikkāmanto chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā, chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ, dīghaso nava vidattiyo sugata vidattiyā tiriyaṃ cha vidattiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo Daddhākho āyasmanto dvenavati pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Dhārayāmi. Pācittiyuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ antaraghare paviṭṭheyya, hatthato khānīyaṃ vā bhuñjanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khānīyeyya vā bhuñjeyya vā paridesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ apāyikaṃ sappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paridesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vosā samānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā, apasakatā bhaginiya bhikkhū bhuñjantīti paridesetabbaṃ. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ, apasakatā bhaginiya bhikkhū bhuñjantīti paridesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ apāyīmahāsappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paridesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khānīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paridesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ apāyikaṃ sappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paridesemīti. Yāni kho pana tāni āraññikāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sampattibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃ viditaṃ khānīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paridesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ apāyiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paridesemīti. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Dhārayāmi. Pāṭidesanīyuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ paribhuksissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokkhittakkāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokkhittakkāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naoyyagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naoyyagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakāyappacālakaṃ Antarākāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na bāhupacālakā antarākāre gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na bāhupacālakā antarākāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na sīsapacālakā antarākāre gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na sīsapacālakaṃ antarākāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na khambhakato antarākāre gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na khambhakato antarākāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na uggaṇṭhito antarākāre gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na uggaṇṭhito antarākāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na ukkuṭikāya antarākāre gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na pallatthikāya antarākāre nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Chabbīsati sarūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭighāsāmīti sikkhākaraṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭighāsāmīti sikkhākaraṇīyā. Massupākaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, paṭigahissāmīti sikkhākaraṇīyā. Samattadikaṃ piṇḍapātaṃ paṭigahissāmīti sikkhākaraṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Samassupākaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na thūpato amāditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na sūpaṃ vā yañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi bhiyyokamyataṃ apādāyāti sikkhākaraṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno atthāya, attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ ālokissāmīti sikkhākaraṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Aparimāṇaṃ lopaṃ karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na paṇḍukhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na sakabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na hatthanindhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na jivhānicchādakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na añcapucchapuṭakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭigahessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na sasaṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antarākāre chaḍḍessāmīti sikkhākaraṇīyā. Tiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na daṇḍapāṇissa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na satthapāṇissa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na āvudhapāṇissa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na pādukārūḷhassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na upāhanārūḷhassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na yānagatassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na sayanagatassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na veṭhitasīsassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na oguṇṭhitasīsassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na chamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na ṭhito nisinnassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Soḷasa dhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Tayo pakaṇṇakā uddiṭṭhā kho āyasmanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasammathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ Samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, mūḷhavinayo dātabbo. Patiññāya kāretabbaṃ yebhuyyasikā, tassa pāpiyyasikāti na paṭṭhārakoti. Tathā kho āyasmanto sattādhigaṇasammatā dhammā, tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, imetaṃ dhārayāmi. Sattādhigaṇasammatuddeso niṭṭhito. Uddhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ tatthāyasmante, uddhaṭṭhā cattāro pārājikā dhammā uddhaṭṭhā, terasa saṅghādisesā dhammā uddhaṭṭhā, dve anadiṭṭhā dhammā uddhaṭṭhā, tiṃsa nissaggiyāpāriyā dhammā uddhaṭṭhā, dvenavati pācittiyā dhammā uddhaṭṭhā, cattāro pāradesanīyā dhammā uddhaṭṭhā, asekhiyā dhammā uddhaṭṭhā, sattādhigaṇasammatā dhammā. Etakaṃ tassa bhagavato suttaṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samagehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbaṃ. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Bhāsitamidaṃ. Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā ñāṇatā passatā arahatā sammāsambuddhena sampannasīlā bhikkhave sampannapātimokkhā pātimokkhasaṃvarasaṃvuttā viharati ācāragocarasampannā aṇumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhatha sikkhāpadesūti. Tasmātiha amhehi sikkhitabbaṃ. Sampannasīlā bhikkhave sampannapātimokkhā pātimokkhasaṃvarasaṃvuttā viharissāma ācāragocarasampannā aṇumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhāpadesūti. Evañhi no sikkhitabbaṃ. Yā devatā, yā devatā santi vihāra vāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Kiñci kusalakammam kattabbaṃ kiriyaṃ mama, kāyena vācā manasā, tadasesu kataṃ kataṃ. Ye sattā saññino atthi, ye ca sattā asaññino, kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ, sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suvedeṃsu, dinnaṃ puññaphalaṃ mayā, ye ca tattha na jānanti, devā gantvā nivedayuṃ. Sabbe lokamaye sattā, jīvantāhārahetukā, manuññaṃ bhojanaṃ sabbe, labhantu mama cetasāti. ទាំងឡាយទាំងពួង ដល់ហើយនូវសេចក្តីទុក្ខ សូមឲ្យជាឱសានបានសេចក្តីទុក្ខទៅ ដែលដល់ហើយនូវភ័យ សូមឲ្យជាសត្វបាត់ភ័យទៅ ដែលដល់ហើយនូវសេចក្តីសោក សូមឲ្យជាសន្នបានសេចក្តីសោកទៅហង ឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនារុងរឿងចម្រើន សូមឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនាផ្សាយទូទៅពេញសកលលោក សូមឲ្យលោកទាំងមូលបានប្រកបដោយសន្តិភាព ព្រះសាក្យមុនីសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់ថា Natthi santi paraṃ sukhaṃ ពុំមានសេចក្តីសុខដទៃក្រៅអំពីសេចក្តីស្ងប់ឡើយ សាធុ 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 ទេ មិញពីរអង្គហ្នឹងចឹងហ៎ ប៉ុណ្ណឹងហ៎។